Good, everybody. Mid-morning soul, back at it again with another chapter playthrough to the Famicom Detective Club. And folks, today we are going to be headed into chapter 3. And let me tell y'all something. Right now, as of the day I'm recording, it's raining, y'all. And I don't know, y'all, when it's like weather like this, I just want to curl up and read a visual novel or an actual book. And there's nothing more exciting than being able to do so, and it's a murder mystery or a mystery. There's going to be murder involved because of the title for chapter 3, but yeah, I'm really stoked. I might actually be playing a couple chapters, to be honest, if, like, weather permitting, and if I don't have anything else to do. Can at least take it a little bit easy today. So, sorry for the delay. Without further ado, let us continue. Yeah. That's why I said there was murder involved. Chapter 3. And of course, we're going to have the game give us a recap of what's been going on so far.記憶が不十分なまま、あなたは遺言公開直後に急死した綾代正司会長、綾代菊について調査を進める。菊の遺言に全ての遺産を譲ると記された後継者の印を持つ菊の一人娘のユリは、 20年前に結婚を反対されて駆け落ちして以来、行方不明だという。現在、綾代商事の実権を握っている甥の幹事と借金苦の名、あずさは心中穏やかではない様子だ。また遺言公開の場に、は菊からの信頼の厚い綾代商事の顧問弁護士神田も同席していたようだ。また明が 遺言公開当日に誰かと密会していたと、あずさは語る。そして、あなたを前蔵に紹介したのが神田弁護士であることも分かった。All right, so we got many, many loose ends to tie up. So I'm curious to seeing how we're going to proceed. I think it was left up to us to decide, I guess, but I don't know if it's going to be linear or not. Ohayou. Kyou mo sugu ni Myōjin mura ni mukau no? Ayashiro ke ni ikou ka. Sono mae ni Amachi-san ni atte okou ka. Mayotteru nda. Arekkiri Amachi-san ni rennaku mo shite inai shi. Sou. Wakatta wa. Watashi mo kinō itta tōri, 怪しい商事に関して他に情報がないか探ってみるわね。ああ、気をつけて。あなたもね。All right. So, the thing is, I don't know if I would think that we would want to keep on the investigation, but you owe this man your life. I mean, if he didn't find you, you probably would have died or like been in a vegetative state or something. So I don't know. I think we should go pay him a visit and let him know everything's okay for the most part. Oh, he's here. Amachi-san, 僕です。 Ah, Kimi ka. Matte, ima doa wo akeru yo.
if it's just me, the frame rate kind of tanks a little. Why is that painting crooked? Yeah, TV を見ていただけだよ。ゆっくりしていけばいいさ。Look at that, so proper. そういえば、あれから何か進展はあったかい？それなんですが、アマチさん、僕はどうも綾代家の調査のために明神村へ行っていたようなんです。そうだったのか。だから君はあんなところに行っていたわけだ。それじゃあ、あの崖へ何をしに行ったのか思い出したのかい？ No. そこまではわからないんです。I have a feeling, but I won't say it just yet. Ah! Sorry, y'all. What do you know? あの怪しろ家の調査を依頼されているなんて、君は相当優秀な探偵なんだね。Oh, okay. Legend. 蘇りの伝説？なかなか面白そうな話だね。村の人たちの間では単なる伝説ではなく、今でも信じられていることのようですか？いや、さすがにそれはないだろう。面白そうな話だけどね。Man, this is a video game. Of course it's true. すまないが、そういう人は知らないな。だが、直感だがね。君の事故とその人は何か関係あるんじゃないか。That's what I'm thinking. That's what I'm thinking. 素人の推理だから気にしないでくれよ。つまらないことを言っちゃったかな。But you're kind of on my radar now. すまないが、そういう人は知らないな。だが、直感だがね。君の事故とその人は何か関係があるんじゃないかな。いやいや、素人の推理だから気にしないでくれよ。つまらないことを言っちゃったかな。どうだい？記憶は戻ったのかい？ Not really. いえ、まだ完全じゃないようです。そうか。力になれることがあるかもしれないから、いつでもおいで。相談に乗るよ。Take a sip of that coffee or tea, whatever it is. Might be coffee. いろいろ聞きたいことがあるから、後でいただこうかな。Ugh, hot coffee though. It's all about iced coffee here, y'all. Let me know in the comments if you prefer hot over iced coffee. I don't know. It's interesting. I mean, right now we're getting into fall, so yeah, I kind of get it. But still, year round and being in Florida, iced coffee all day. Well, yeah, iced coffee all day. そういえば、綾代商事は社長がかねてから強く希望していた新事業へ進出することになったそうだよ。会長の菊さんの反対でずっと延期されていて、今年がその期限だったとも新聞に書かれていたよ。思えば会長が亡くなったのは社長にとって随分都合のいいことみたいだね。I think it's foul play.それでは今日は、おや、速報だ。事件が起きたようだな。Of course there has, and it's related. 綾代商事社長の綾代幹事氏58歳が明神村の会長に何者かによって殺害された模様です。なんだって、幹事さんが殺された。Now we gotta look at. とにかく急ぎたまえ。Koji, or whatever the younger brother's name is. Ooh.
He was at the residence. You gotta look at Koji, you gotta look at the son. Zenzo's busy talking to the detective. Let me talk to the policeman. なんだい君は関係者以外は立ち入り禁止だよ。Don't you know I'm the Famicom detective? 宇津木探偵事務所のものですが、中に入れてもらえませんか。They'll be like, no. 君が宇津木さんのところの、ここを調査中の探偵って、君のことだったの。Yeah, he still, 宇津木 has all that pull, I forgot. Wow, I don't need all that. そういうことであれば、中に入って構わないよ。I did forget Utsugi has a lot of pull with the police officers. Storage. ご遺体の近くまで行っていいですか。Oh God. 死体や周りのものには絶対に手を触れないでくれよ。Ooh.Knife wound, personal. Oi, oi. 勝手に入ってきちゃ困るよ。すみません。許可はいただいています。僕は宇津木探偵事務所の者です。君が。わかった。現場荒らさないようにしてくれよ。うん。Oh God, the UI is red too.That's all that bloodshed. Can't touch. You can look. Oh, what is that? 鍵が落ちている。どこの鍵だ。Can't touch it yet. Let them do whatever they need to do. Let me see. He's clawing at the guy.出血は少ないようだ。ナイフが刺さったままだからかな。随分深々と刺さっているな。Am I touching it or something? こうなるにはかなりの力が必要だね。この見開かれた瞳、まるで何かを訴えようとしているかな。What a thief. 骨董品が棚に並べられている。おかそうだ。Yeah. うっすら埃をかぶっている。この様子だと、めったに人が来ないようなの。犯行が行われた場所にしては、あまり散らかっていないな。I guess it wasn't much of a struggle. That's up in the air now because it's not too disturbed. Knife.Or excuse me, it is deep. Knife is deep. Not that much blood. There's blood on his fingernails, though. Do you see that? Say it's that. Oh, probably to grab the knife. No, you don't do that, though.
stop the forensics, dude. 写真を撮り続けている。隅々まで記憶に残すのだ。Alright, so that was... I thought you weren't supposed to touch anything. Whatever, we take it. こら、勝手に触るんじゃない。指紋がつくじゃないか。Right. すいません。Right. この後、鍵は鑑識に回され、警官が鍵を善蔵さんに見せたところ、この土蔵の鍵だと判明した。ナイフで胸を一突き、即死だろうね。傷は心臓まで達しているよ。昨晩の10時から11時までの間だろう。執事の証言とはちょっと食い違うんだがね。Okay, so we gotta talk to Zenzo. Zenzo さんの証言、どういうことだ。 Boy, it means what he said. ご遺体の状況から何かわかりますか。そうだな。ほとんど争うこともなく、いきなり正面から刺されたようだ。こういう状況は身内による犯行の時よく見られるね。Right. Yeah, 林家の人たちに話を聞いてくれて構わんよ。発見者はここの執事だそうだ。Right. 土葬の奥に血に染まった怪しろ感じみたいな。幹事様がなぜこのような恐ろしいことに。それは分かりません。ただこれは何かの始まりに過ぎない。そう思えてならないんです。そんな。 OK、where's your album? 失礼ですが、昨夜の10時から11時の間、あなたはどこで何をなさってましたか。アリバイですか。いえ、お気になさらないでください。当然の質問でしょう。私は昨晩、いつも通り11時から12時頃まで屋敷の見回りをしておりました。では、その時幹事さんのご遺体を発見されたんですか。いいえ、その時土蔵の扉にはしっかりと鍵がかかっておりました。ところが今朝早く土蔵の前を通りかかって、ふと扉を見ましたら、鍵はいつの間にか外れていたのです。驚いて中に入ってみると、幹事様が変わり果てた姿で。しかし土蔵で殺人があったのは昨夜の10時から11時の間ということですよ。警察の方も私の勘違いではないかとおっしゃるのです。I don't think he did it, but...土蔵は長い間使われておりませんでしたので、いつも鍵がかけられておりました。じゃあ、ネットに人は来ないんですね。さようです。ただし遺言公開の日、なぜか明様は土蔵の近くに来られたようですが、そうだ、茜さんが大きな荷物を持った明さんを見た。実はここに保管されていた骨董品のいくつかがなくなっているのです。あのナイフもここにあったものの一つです。え、それは本当ですか。はい、確かなことでございます。ですのでこれは
と物取りの仕業に違いありません。Yeah, Kirby. 土蔵の鍵は普段は誰が持っていたんですか？菊様の寝室にあるタバコ入れの引き出しにしまってあったはずですが、誰かが持ち出したのでしょうか？ Okay. Fair enough.タバコ入れ。旦那様の形見として菊様が愛用しておられました。菊さんはタバコ？ No, probably not. はい、いいじゃん。しかし心臓に良くないと熊田先生に言われてからは禁煙しておられました。それ以来小物入れとして使っておられたようです。なるほど。で、そのタバコ入れは？あ、そういえば、あのタバコ入れはいつの間にかなくなっているようです。Oh boy. いつの間になくなってしまったのか気がついておりませんでした。Oh, I hate that feeling. Okay. He... 鍵はタバコ入れの引き出しにしまってあったはずですが。Yes. No, it grew legs and walked away. 骨董品のいくつかがなくなっておりますので、これはきっと物取りの仕業に違いありません。あの日、土蔵の近くになぜアキラ様？先ほど申し上げた通りでございます。もう一度お話しした方がよろしい。あ、いえ、結構です。さようでございますか。必要でしたら遠慮なくおっしゃってください。大変な状況ではありますが、少し話を聞かせてもらえますか？アカネさんを疑っているわけではなく、あくまで調査ですか？警察の方に全てお話しいたしましたけど。一応僕にも聞いておきたいんです。わかりました。Okay. What's your alibi? 失礼ですが、昨夜の10時から11時の間、あなたはどこで何をなさってましたか？警察の方にすべてお話しいたしました。Did I just have to go to the police, the tobacco case?キクさんのタバコ入れについてお聞きしたいんですが。知りません。私。Why is she acting like that? A story. 土蔵について何か気がついたことはありませんか？全蔵さんが骨董品のいくつかがなくなっているとおっしゃっていますが、アカネさんから見てどうですか？知りません。私。土蔵の鍵のことについて何か知っていることはありませんか？知りません。私、そんなこと何も分かりません。本当です。Yeah, she's been like that the whole time. Yeah, why don't you guys keep your eye on her too? Acting all jumpy like that.
You really don't know about the daggum case. キクさんのタバコ入れについてお聞きしたいんですが。いつの間になくなってしまったのか気が。Okay, cool. Yeah, by the door. あの扉の奥に何かあるのですか？さあ、何のために作られたものか、私は存じません。実はこの私でさえ、あの扉の中に入ったことは一度もないのです。It probably connects to the house.どうしてこんなことに。ちくしょう、一体誰が兄さんを。 Hello, Koji or Joji, whatever your name is. あの、ちょっとすみません。なんだ、君は。今で話されてはいかがでしょうか。そうですね。では。私がご案内いたします。では私はこれで。 Stay there. あの、あずささんはどうされているんですか。姿が見えませんが。あずさ様はお部屋にいらっしゃいます。そうですか。それでは失礼いたします。ついに殺人が起こってしまった。一体誰が幹事さんを。おい、何を考え込んでいる。話があると言ったのはそっちじゃないか。Everybody's got an attitude problem. 君は一体何者なんだ。すみません、申し遅れましたが、僕は宇津木探偵事務所の者です。善蔵さんの依頼でこちらのお宅に出入りさせていただいています。何？探偵？その探偵が私に何の用だね。兄さん、私は犯人を殺してやりたいよ。
兄さんをあんな目に遭わせやがって。その犯人を見つけ出すためにご協力いただけませんか。まあいいだろう。Giving me a bit theatrics, my dude. Like, isn't this in your favor? Like, now everything gets pulled to you. Let's talk. Ooh, Jesus, this is a lot. Ooh, Jesus. All right, let's just go down the line, y'all. Kiku. なぜ私がそんなことに答えなきゃならんのだ。君にそんなことを聞く権利があるのかね。今そんなことは関係ないだろう。お気持ちはわかりますが、ご協力いただけませんか。You have so much patience. あんなろくでなしのことなど話したくもないよ。Yeah, everybody just doesn't like him. ろくでなしですか。All right, Jiro.私は犯人を殺してやりたいよ。兄さんをあんな目に遭わせやがって。Okay. 姉さんのこと？そうだな。ひどい借金をしてすぐにでも金が欲しいだろうが、ユリが行方不明で遺産の分配ができず、随分困っているようだな。どうだ？覚えておいて損はないと思うわね。そうだ、確か幹事さんやキクさんからお金を借りていたんだったな。kind of 今そんなことは関係ないだろう。Even though he is right, I'm still trying to get like where you stand in all this. God, such a prick.なんだって言うんだ、こんな時に。一体なんだって言うんだ。Okay, yeah, カンジさんについて話していただけますか。至急兄さんに見てもらいたい書類があったんだ。ところが今日会社には出ていない。多分ここにいるだろうと聞いてやってくれば。このありさまだ。ちくしょう、一体誰が幹事兄さんを。What's your alibi? 失礼ですが、昨夜の10時から11時の間、あなたはどこで何をなさってましたか。何だと？私を疑っているのか。失敬な。第一、警察の人間でもない君に。なぜ私がそんなことに答えなきゃならんのだ。君にそんなことを聞く権利があるのかね。All right. 土蔵の骨董品がいくつかなくなっているようですが、何かご存知ですか。知らんよ。土蔵なんて近づきもしないからな。アキラが遊ぶ金欲しさに盗んだんじゃないのか。Yeah, I wouldn't put it past Akira. 一体何だって言うんだ、こんな時に。What do you know? 他に何か気がついたことはありませんか。これから兄さんの分まで頑張らねばならんのだ。君の相手などしている暇はない。Okay, where am I getting with this guy? Okada-san. お願いです。もう何も聞かないでください。
Why are you guilty? What the hell's wrong with this girl?前祖さんは土蔵にいるはずだ。あん、お願いです。Oh gosh, okay. She really. どうしたんだ。ひどく怯えているようだけど。To do with it. お願いです。お聞きしたいことが。私、何も知りません。Girl, what? God, you're so unhelpful, man. Alright.アカネさん、何か気がついたことや思い出したことがあればいつでも言ってください。どこへ行っていたんだ。こんな時に時間を割いてやってるんだぞ。What else can we talk to him about? Okay, Kanji.ちくそ、一体誰が感じ。Definitely, that's it. Come on. 他に何か気がついたことはありませんか。これから兄さんの分まで頑張らねばならんの。Gotcha, okay. ひどい借金をして。Okay, I guess more about you. 私は犯人を殺してやる。今そんなことは関係。Wait, did I ask about the symbol? 一体何だって言うんだ、こんな時に。Yeah, I did.Kanji. He just says, I want to kill the murderer. Come on, man. 一体何だって言うんだ。 Okay. God. 骨董品なんてどうでもいいだろ。アキラが遊ぶ金欲しさに盗ん。 Okay. Hey, you can only go to Kiku's bedroom.なんだ、人の顔をジロジロ。失礼じゃないか。What? もう気が済んだだろ。失礼する。No! No! ああ、そうだ。一つだけ教えてやろう。今度のことで、あずさ姉さんは兄さんに借金を返す必要がなくなったわけだ。ま、なんかの参考になるかもな。ジロー、ちょっとそれどういう意味よ。あんたが来たって言うから、どんな顔をしてるのか拝んでやろうと思ったら、何なの？そういうあんたこそ、兄さんが死んで嬉しくて仕方がないんじゃないの？ Yeah, they both have stake in it. 言ってることが白々しいのよ。What? 顔に本音が大きく書いてあるくせに。Oop, she's spilling the family tea. なんてこと、姉さんこそ。もういい、話にならん。行ってしまった。まったく勝手なことを言って。探偵さん、次郎の言い分に耳を傾ける必要なんてないわ。
ちょっと待ってください。何よ、まだ何か用でもあるの？はい、お願いします。まったく。で、何なのよ。So let's get her information. What about Jiro? 何よ、あんなやつ。大げさに悲しんでいたようだけど、あんなのみんなお芝居よ。Yeah, he gets full control of the company now. So why are you sad, really? But then again, he might actually love his brother for some strange reason. Kanji-san について。何か気がついたことはありませんか？そんなこと、こっちが聞きたいくらいよ。Girl, the man is dead. What do you want me to tell you? What's your alibi? 失礼ですが、昨夜の10時から11時の間、あなたはどこで何をなさっていましたか？何よ、私がやったとでも言うの？バカバカしい。そんなこと、あなたに答える必要ないわ。Probably because you have something to do with it. Okay, sis. 土蔵の骨董品がいくつかなくなっているようですが、何かご存知ですか？アキラが盗んだに決まってるわ。だったら、兄さんを殺した犯人も決まりじゃないかし。Why do you say that?キクさんの寝室からタバコ入れがなくなっているようなんです。だから何？知らないわよ、そんなもの。Something tells me you do know about that. 喉が痛いんだからあんまり喋らせないでよ。How convenient. 探偵だかなんだか知らないけど、いちいち付き合ってられないわ。Oh, I don't think I ever talked to her about the lawyer. 同じことを何度も聞かないでよ。 What? That's not the same thing. そんなこと、こっちが。 Yeah, I did ask.知らないわよ、そんなもの。私には関係ないわ。アキラ。きっとアキラが殺したのよ。Why would you say that? 土蔵から骨董品がなくなっていたんでしょ。He could have just stolen. 泥棒猫のような真似をしているところを兄さんに見つかった。Now you really gotta look at her sideways. やりかねないわ。父親相手でもやりかねない。アキラさんはそう思われるような人物だってことか。もういいでしょ。疲れたから失礼するわ。What? I guess I'm done. 誰もいなくてしまった。出ないようだけど、どうしよう。アカネさんは出ないのか。無視するわけにもいかないか。僕が出よう。I'll take it. もしもし。はい、あやしろですが、今誰も…失礼ですが、あなたは？僕ですか。宇津木探偵事務所の者ですが。ああ、やっぱり声でわかりましたよ。お久しぶりです。あの事件以来ですか。今回も殺人事件に巻き込まれちゃったんですね。そう、つい。ダメだ、思い出せない。でもまあいいか。鑑識の結果をご報告しようとお電話をしたのですが、
はあの土蔵の鍵から林野明の指紋が検出されました。So he was there. したがって、明を幹事殺害の有力容疑者として全国に指名手配することになりました。ただ、凶器のナイフからは誰の指紋も検出されなかったんです。Okay, so Akira's fingerprints were on the key. Like 100%. それを幹事さんに見つかった。His fingerprints were on the key. That could be a red herring. でも凶器のナイフから指紋が出ていないというのは。That's the thing. Like if you found his prints on the knife, you're good. どうしてだ。Mm-hmm. ただいま戻りました。どちらかへお出かけだったんですか。Where'd you go? 警察の方を熊田委員まで。ご案内しておりました。善造さん、たった今警察から電話がありました。さようでございますか。で、警察は何と？実は、アキラさんが。え？アキラ様が指名手配に？そんな、まさか。そんなまさか、アキラ様が。あれ以来、姿をお見かけしておりません。以前はよく、キク様の寝室に出入りされておられましたのに。ジロー様が、あのように取り乱されるとは。ああ、おいたわし。I kind of figure he may be putting on an act, but we'll see. お部屋にこもっていらっしゃいます。Mm. Okay. 立派な方です。キク様が亡くなられた時、私の話を親身になって聞いてくださいました。お会いしたいということでしたら、まずはお電話されてはいかがでしょう。神田様の事務所の電話番号は米16の短縮ダイヤルです。I don't know if I should right now. 昨夜、幹事様はここへ？いいえ、私もそれがどうにも不思議なのです。いついらっしゃったのか、しかもあんなところで。Okay. So we know. Let's see. Anything else about that tobacco case? そういえば、キク様が亡くなられた時、すでにあのタバコ入れはありませんでした。間違いございません。他に何か気がついたことはありませんか？ええ、私にはもう何がなんだか。We gonna get to the bottom of it. Anything about the interior? 行くのか確認しましたが、やはり骨董品がいくつかなくなっています。物取りの仕業に違いありません。アキラ様が犯人など、そんなわけがありません。Yeah, we'll have to meet the guy and see what the hell he's on. 幹事様はいついらっしゃったのか、
しかもなぜあんなところに向かわれたのか。前にお話したことぐらいで。あれ以来姿をお見かけしておりません。Exactly what it is. What is that? Oh, paper knife. あのものだ。インテリアではなく、実際に使われていたようだ。全蔵さんなら今にいるはずだ。近くにはいないみたいだ。ここにいるわけがないよな。Hey, listen. Yeah, the rain is making me ultra. Akira 様が指名手配。そんな、まさか、何かのお間違いでは。 Okay, what do we do? I guess we could... No. ジローさんは屋敷を出て行ってしまったようだ。Yeah. はい、どういったご用でしょうか。Remembering that doing any good?I'm wondering if we should call the lawyer. 電話だ。必要。Okay.It would have said take. I just realized. Okay. What? Do I have to, like, bogart my way? Anything else? 他に何か気がついたことはありませんか？ええ。私にはもう何がなんだか。貴様が亡くなられた時、すでにあのタバコ入れはありませんでした。間違いございません。きっと物取りの仕業に違いありません。アキラ様が犯人などそんなわけがありません。We all don't know that. You seem to have your faith in Akira too. 皆さんのアリバイは。死亡推定時刻から判断していますが、善蔵さんの証言はこの時刻と食い違っていますよね。重要なことなのでもう一度確認させてください。土蔵の鍵は確かに閉まっていたんですね。はい、やはりあの時間土蔵にはちゃんと鍵がかかっておりました。間違いありません。
食い違いが何を意味しているか。本当にアキラ様が指名手配されてしまったのですか。はい、間違いないでしょう。ああ、なんという、私にはもう何が何だか。ああ、失礼いたしました。取り乱したしまい申し訳ございません。そうでした。熊田先生が何かお話があるとおっしゃっておられましたよ。熊田先生が。では熊田院に行ってみます。はい、お気をつけて。こんにちは。おお、君か。恐ろしいことになってしまったの。ねえ、まさか幹事さんが殺されるなんて。 あのそれで先生から僕に話があると善三さんに伺ったのですが。うん、その幹事についてなんじゃ。君が来る前にわしも検診に立ち会っとったんじゃが、よほど不意をつかれたんじゃろうか。見事に真正面からやられとった。解剖の結果を知らせてくれと一応頼んでおいたぞ。ありがとうございます。取り立てて話すことはないの。容疑者は幹事さんの息子である綾城明だそうです。何、そうじゃったか。そりゃ被害者が油断したはずじゃ。自分のせがれにやられるとはの。手にかけるとはの。 Yeah, you'd be surprised. Kind of? 綾代家の顧問弁護士じゃな。一度も会ったことはないがの。 Fair enough. しつこいの、君も。照れるじゃろうが。ユリさんのことなら原神に聞いてくれ。見事に真正面からやられとったな。解剖の結果を知らせてくれと一応頼んでおいたぞ。 OK, the tobacco case, that's what I want to ask. タバコ入れじゃと？ What? 知らんの。 Oh, he wouldn't know about a case, but he did tell Kiku to stop. なかなかのヘビースモーカーじゃったが、わしが注意してからはきっぱりやめておったぞ。手にかけるとあの。見事に真正面からやら。熊田先生だ。明神村ただ一人の医師だ。The remember mechanic.
覗き見は感心せんぞ。こいつはカルテじゃからな。Fair enough. 待て待て、勝手に触るんじゃない。Wait, what's that paper sticking up? Or no, I'm being shit. お前さんのも取ってやろうか。もちろん有料じゃが。Of course it won't.実は少し怪我をしていまして、今更なんですが心配になってきたんです。Oh, oh yeah. Why would you just do it? そういえば頭に怪我しとるようじゃの。今まで気がつかなんだが、レントゲンを取るほどの怪我でもなさそうじゃな。Okay, let me have a subdural hematoma. しかしどうしてそんな怪我をしたんじゃ。実はうなかみの崖で。あんなところで何しとったんじゃ。よほど特別な用事でもあったんか。ん？あそこは自殺の名所じゃ。人も寄りつかん。だというのにわざわざ出かけていったんじゃろうか。Don't tell me you going there. You sure enough is. Wow, that's pretty. Oh, look at that sky gradient, y'all. Ooh. You were meeting someone. それどころか、ここに来たということさえ思い出せない。God, the artwork is so beautiful. 僕がここで誰かに会うと電話してきたと言っていた。そういえば、前座さん、僕が誰かからの電話を受け、重要な情報が手に入るかもしれないと出て行ったと言っていた。ああ、ダメだ。何も思い出せない。ここはうなかみの崖のてっぺんだ。ほとんど人の行き来はないようだな。この崖は自殺の名所だったのか。いい眺めだな。静かな海だ。Yeah, but I have to cover it on my right side of the cliff. What? ここから 4-5 メートル下に僕が天地さんに助けてもらった草むらがある。The left side.I said the left side. Okay, maybe not. Remember.ここはうなかみの崖のてっぺんだ。ほとんど人。Okay, I'm just making sure, y'all.目もくらみそうな絶壁だ。Yeah, they got it.
explored everything. Ah, come on, Taro. Damn it. I guess the temple. Oh, Anta ka. Mata densetsu no hanashi o kikitai no ka? Ah, yes, so dewa naku. Jitsu wa sakuya.怪代幹事さんが殺されたんです。な、何？本当か？それで犯人はもう捕まったんじゃろうな。あ、いえ、まだみたいですけど、うん、Can you tell us anything different? あれから何か気がついたことはありますか？別に何もない。原神さん、なんだか様子が変だ。キクさんが蘇ったんですかね。なっちゃって。あんなものは迷信じゃ。村人が勝手に騒いどるだけじゃ。すまんが、今日はもう帰ってくれんか。わーい。わーい。地面の奥深くから死者たちの声が聞こえてくるような気がする。I go back? 本当に僕はあの日、それどころかここへ来たということさえ思い出せない。ここはうなかみの崖のてっぺんだ。Okay, he's just saying, let's go to the Ayashiro. ごめんください。あれ、誰も出てこない。Wow, this is the first time I was going to say that the gate is closed. The hell? おかしいな。物音がしない。門の扉が閉まっている。ごめんください。やっぱり誰も出てこないな。それで、ここはうなかみの崖のてっぺん。Let me see.So Genshin just up and left us. Genshin-san がいないみたいだ。
しない方がいいだろう。供養碑か。ここが参道に当たるのだろう。歩けるよ。それにしてもさっきの剣心さん、本当にどうしちゃったんだろう。ドゥルルルルルルル。Okay. I guess I go back to the cliff top. Now I can't travel back. Grounding. ここはお腹の崖のてっぺんだ。ここから 4、5 メートル下に静かな海だ。いい眺めだな。ここは自殺の名所ってことだ。どれほどの絶壁なんだろう。 Well, don't jump off to find out. ちょっと、Are you kidding me?おい、危ねえぞ。びっくりした。Yeah, the one time the character gets scared, I don't get scared. わしはこの村に住んどる平吉というもんじゃ。ここは自殺の名所じゃから、ひょっとしたらと思うて声をかけたんじゃがの。あ、違います。すいません、紛らわしいことをして。Yeah, let's talk. Hopefully you can jog something about the memory. うなかみの崖はいつもこんなに寂しいんですか？ああ、そうじゃ。ここへ来るのは土地のものでもわしぐらいのもんじゃろう。下の浜でもめったに人は通らんしの。じゃから誤って落ちたとしても誰も気づかないじゃろう。それも自殺の名所になっている理由の一つなのかもしれないな。I mean, he could know. どこかで聞いたことがあるようなないような。 Okay. Yuri?おお、ユリさんじゃな。懐かしいの。ここに来るべっぴんさんにも負けん美しい娘じゃ。You're not gonna question that? The lady that she... ここは自殺の名所なんですか？そうじゃの。ここから飛び込んだら海に落ちるまでに気を失うから楽に死ねるんじゃろう。それで名所になったのかの。ところであんた、よくこの崖にやってくる女の人を知らんかの。えらい別品じゃったが、どこの娘じゃろう。べっぴんさんに会いに来たのに、いたのはお前さんだけか。残念じゃの。わお。なんだかすみません。今日はもう姿を見せんようじゃし、わしもそろそろ帰るとするかの。
No, wait. Pretty lady. Hiki-san 以外に人影はない。こんなところで誰も。Oh, whoops, my bad.お前さんに会うのは初めてじゃ。何？ここで事故に遭ったじゃと？危ないところじゃったの？ I guess I am. Not really knows. いや、別にないの。No, at least he's being honest. At least he's being honest, y'all. Alright. もうこんな時間か。そろそろ事務所に戻ろう。じゃあ僕はこれで。ただいま。おかえりなさい。ねえ、ニュースを見たわ。殺人事件が起きてしまったわね。被害者の息子が指名手配されたようだけれど、犯人はそのアキラという人なの？警察はそう考えているみたいだよ。でも本当にそうなのかな。いろいろ調べてみないと本当のことはわからないよね。そうよ、頑張ってちょうだいね。ん？もちろん私も手伝うわ。早速だけど、社長が亡くなった綾代商事はどうなっているのか調べてみたの。きっとあなたの役に立つと思って。社長の幹事が死んだことで、ついに専務の次郎が綾代商事の実権を手に入れたようね。次郎が？その次郎だけど、早くも仕事に戻って、今では自分の都合のいいように会社の組織を整理し始めたらしいわよ。今まで会長の菊や幹事の陰にいた次郎は、ここに来てまたとない機会を得たというわけね。なるほど、ありがとう、参考になるよ。じゃあ今日分かったことを整理して推理してみよう。 Okay, let's speculate and close out this chapter. 幹事は土蔵の中で殺されていた。幹事のそばには土蔵の鍵が落ちていて、アキラの指紋がついていた。さらに土蔵の中にあった骨董品のいくつかがなくなっている。アキラは菊の寝室に出入りが自由だったらしい。そして菊の死体が発見された朝、寝室のタバコ入れが消えた。そのタバコ入れには土蔵の鍵がしまわれていた。寝室から鍵を盗んだアキラが土蔵から骨董品を持ち出そうとしたところを幹事に見つかり、そばにあったナイフで鎖。しかし幹事はなぜ普段人の来ないはずの銅像なんかに行ったんだろう。それともう一つ、幹事が死んだことで次郎は一気に綾代商事のトップに躍り出た。ろくに話も聞けてないし、あの態度はどうも気になるな。確かに話を聞いた限りでも次郎の態度は気になるわね。アキラが容疑者と考えるのは自然だけど、幹事と対立していたみたいだし、会社でも何か噂になっているかもよ。待てよ、アキラは遺言公開の日誰かに会っていたとあずさが言ってたな。あゆみちゃん、その可能性のある人物を調べてみてくれないか。分かったわ、アキラのことは私に任せてちょうだい。アキラが本当に骨董品を盗んだならどこかへ売り飛ばしているかもね。そのあたりから探ってみるわ。あなたは一度綾代商事へ行って次郎にもっと話を聞いてみる必要があるんじゃない？
そうだね。もう少し情報を聞き出してみるよ。それと一つ気がついたんだけど、あなたが半袖のシャツを着ているところって初めて見たわ。そうだっけ？ You look good in it. それじゃ明日も忙しくなりそうだし、ゆっくり休みましょう。All right, chapter 4. The girls. Oh, we're here at Ayashiro Corp. Jiro-san に話を聞こうと、Ayashiro Shouji に来てみたもの。We'll find out. 約束がないと会えないって断られてしまった。急な来客には応じないってことか。Shall girls at the reception area are stuck up. ひとまず乗りかかった社員に。Alright, y'all, so let me take that off. Alright, y'all, so that was chapter 3. Unfortunately, the title of the chapter held true as somebody got clapped, that somebody was Kanji. I kept wanting to fix my mouth to say Kenji. But yeah, we're going to get to the bottom of this. Many persons of interest, and then there's some wild cards in the mix. But I'm looking forward to playing Chapter 4, and yeah, let me know how you feel too if you're watching along. As always, folks, I appreciate you stopping on by. Y'all know my philosophy on this YouTube shit. View what you wanna, do what you wanna. And I'll see you lovely lads and lassies in the next episode. So until then, my friends, take care. Take it easy. And peace.